Lapanik nyanyi, lapanik bercerita, akhirnya teka-teki tu le banyak. Begitu ya. Mulai lah lu, siapa lu? Nek lu. Lapik biasanya kan pemukul di luar. Kau lapik kau pemukul dalam. Lapik ada punya ni juga ya. Lapik kau pemukul di luar. Nam biasa kini lapik kau pemukul di dalam. Lu lapik itu Lapik donde mau ndak? Oh, mau hendak. Hah? Apa? Dingin. Ngilu-ngilu kuku. Iya tahu ada. Berarti banyak kedingin kemaya. Iya. Itu lapik salah bungkui namanya teman. Oh, murah aja waknya. Aku. Ambo lo dia meniang lagi kau nih, kalau tentu nih. Ila. Babi tentu nih. Babi. Lai. Basuhan mulai kondiak namanya. Kondiak Ada orangnya buat kondiak. Apa sopian mana landeh emang? Landeh. Kalau nggak babi kau. Anak babi itu bakok manunduk jalanannya, bakok menaku jalan. Bagai kapal luar? Kalau dia mau niang punggua kete. Malu gak? Tuh. Apa sebabnya? Sabok malu. Malu malah. Kalau malu menaku Apa sebab malu? Ayah babi, dua babi lah. Jo. Kalau jauh ayah nak kan dia namanya tu lah. Ada ngalau niang. Kabau tu done, lo dejo. Tadi kan dejo babi. Ya. Done lepek. Ya. Ini mau niang kabau lai. Betul. Kabau tu baam kau makan rumput Baam kau makan rumput kabau kau. Iya itu makanan makan roti Kentucky lo makan aja tu nak cocok. Dingin. Alun lai. Aduh lai. Alun. Nak kerja juga. Mana tu lah. Dingin ni lah. Dekat rindu macam kau rumput. Oh ya. Iya. Kentucky dah. Iya. Aku nampak habisan lek wah. Ya. Nampak habisan kau takok bo. Apa bedanya ayam hitam jo urang hitam? Baru nek. Tak gini dak saya tanya. Aduh lo ayam jauh orang ke desa Samuan tu beda. Benar beda. Tu. Ayam bulu. Iyo takok lah taki kau apa? Tak ada tu dah. Nek Mia. Nek Mia alor nek kau. Tak ada. Itu beda. Kemudian. Kalau ayam hitam beranggas sih kak. Kalau urang hitam. Poin sih kak. Makanya kecil munyang tak ilmiah. Jadi bah. Ada tu jawabannya. Aduh lah. Yang sana aku jawab. Yo. Coba dingin. Dingin. Ya. Malu mau aneh aja lah. Malu apa? Nggak aku masalah. Jadi beko lah. Jawabannya ditunggu jo di episode berikutnya. Nak mau. Kini lah. Ajo penasaran orang ke Jo? Oh iya, ajo kuliah ke hitam mah. Muniang kah? Lina kata gua muniang kah? Asal kata bajawe, kamu ni nak kesembuang dah. Ini malu mo niya. Capek lah Jo. Malu mo muniang gua. Tahu lah. Tahu. Jadi melah beda ayam hitam jurang hitam. Ya. Kalau ayam hitam tu, kalau putih lah. Kalau orang hitam, mulah kita go online. Malu gak kau bertanya? Oh mama calialah ambo pulang dari tanah jauh. Kau dulu iolah tauncang, kau kini iolah sanang. Kau dulu iolah tauncang, kini kau iolah sanang. Mangkonyo kini laden pulang, muka sweet hati lama minang. Pakai anak mama juo, si upia amba namonyo. Pakai anak lama mama juo, si upia amba namonyo. Tenai tak kasio-sio jikalau mama kawinkan kamapai kaden bau apo kandak den balikan kan Allah ba kato urang ko dapekan dak lasaio cando tupai dapek jariang malompe den gungguang juo ma. Oi mama calialah ambo pulang dari tanah jauh. Kau dulu iolah tauncang, kau kini ambo lah sanang. Kau dulu iolah tauncang,
kok kini iyolah sanang. Mangkonyo inilah den pulang, muka sweet hati lama minang, pakai anak mama juo, si upia amba namonyo, pakai anak mama juo, si upia amba namonyo. Denai tak kasio-sio, jikalau mama kawinkan kamapai kaden bau, apa kandak den balikan kan Allah bak kato kurang, ko dapek kandak lah sayo, cando tupai dapek jariang, malompe den gungguang juo ma. Ayo ndak itu doh rencana sidang padanga dik bacarito balagu batakok taki ko ado carito junamonan samo namoy ka inda ado tujuan kami untuk itu doh hanya sekedar kebetulan saja ba ibarat sinetron ko Fabi kan matutik lah bentuk atuh ayo tujuan kami hanya untuk menghibur supaya jangan bantu mak unyang bokola rapik penyakit 3S oh 3S ko jo lah sakit tu namanya pertama tu stroke sudah si Teres dulu si Teres dulu sudah tu stroke sudah tu stop leh jadi pananga supaya jangan dapet sakit si Teres molah kita mengalak-galak mudah-mudahan agalak kau sebagian dari obat ayo ambo niang Joni pamitlah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.